Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Austatud peaminister! Kui ma küsisin teie käest eelmine kord küsimuse, mis puudutas pakendilehe sisu, kus ei ole teada vanemate inimeste osas selle vaktsiini kõrvaltoimeid, ei ole teada noorte inimeste osas selle kõrvaltoimeid, ja kui te saate teada see kõrvaltoimetest, siis on vaja seda informeerida. Ja siis kuulates teie vastust, tähendab, mulle selline mulje, tähendab, et kas see vastuste endi osas istub siis mingi peaminister või mingi naljanumber, tähendab. Te tegelete valitsuse tasandil kõige kõrgemalt vaktsineerimisega ja te ei ole kursis pakendilehel kirjutatud kõrvaltoimete asjaoludega ja nimetate seda vandenõuteooriaks. Kas siis kõik arstimid, mis on, tähendab, on vandenõuteoreetikute poolt kirja pandud? Teoreetikute poolt. Ja nüüd te sõlmite mingisuguseid diile, tähendab, Johnsoniga pakute välja, tähendab, uuringuid, teadusuuringud Eesti rahvalt. Et ma ei tea, kas te kunagi ütlesite Jüri Ratasele niimoodi, tähendab, et Jüri Ratas müüks Eesti maha esimesel võimalusel. Aga kui Jüri Ratas seda teeb, siis on ta väga kaval ja tark, aga teile, et ta lihtsalt naiivselt müüte selle maha. Kuidas on võimalik ligitada informatsioon pakendilehel vandenõuteooriat ossa? Öelge palun, ja miks te ei ole kursis sellega, tähendab, mida need vaktsiinid endaga kaasa toovad ja teie juhite seda valitsust ja ütlete, kannate kõige kõrgemat vastutust. Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh! Mina ei ole meditsiinitöötaja. Mina olen hariduselt jurist ja mina ei tea kõike seda, mida peavad tervishoiuteenuse osutajad teadma. Küll aga olen ma loomulikult lugenud Euroopa Ravimiameti ravimiohutuse riskihindamise komitee otsuseid ja siit ma tean väga hästi. Komitee hindas vaktsiini võimaliku seos trombijuhtudega ja leidis vaktsiini kasu võitluses COVID-19 haigusega kaalub jätkuvalt üles kõrvaltoimete riski. Vaktsiin ei ole seotud trombemboolia ja üldise suurema tekkeriskiga. Vaktsiinil ei ole kvaliteedi või tootmise probleeme, mis võiksid kõrvaltoimeid põhjustada. Siiski võib vaktsiin olla seotud väga harva esinevate trombidega, mis esinevad koos vereliisakute vähesusega ja kaasnevad veritsused. Nüüd selliseid trombijuhte, see otsus oli 18. märts, selliseid trombijuhte 16. märtsi seisuga. Vaktsiini üle maailma on saanud üle 20 miljoni inimese, vabandust, Ühendkuningriigis ja Euroopa majanduspiirkonnas, üle 20 miljoni inimese. Euroopa Ravimiametil on teada 7 juhtu tromboosist ja 18 juhtu ajuveenide trombidest. Nüüd kui me võtame lendamise, lennukiga lendamine, 30 miljoni reisija kohta tuleb 20 000 trombijuhtu. 20 000 trombijuhtu, kellest 2000 surevad. Ehk siis see, mida on öelnud Euroopa Ravimiamet, loomulikult me seda kõike jälgime. Me jälgime ka seda, mida ütleb Eesti immunoprofilaktika komisjon nende vaktsiinide kohta. Aga mina isiklikult ei ole meditsiinitöötaja, ei ole valmis seda hindama. Nemad ütlevad, et see vaktsiin on ohutu, see vaktsiin on kvaliteetne ja ta annab siis efektiivse kaitse siis COVID-i eest. Ja COVID-isse suremuse tõenäosus on suurem, kui saada see haruldane efekt. Ma tean, et Euroopa Ravimiamet tegeleb sellega edasi ja Euroopa Ravimiametil minu teada täna või isegi võib-olla täpselt praegusel hetkel toimub pressikonverents, kus nad seletavad veel AstraZeneca kõrvaltoimeid. Ma ei eita seda, et AstraZenecal on kõrvaltoimed. Me teame, et on palaviku tõuseb ja nii edasi, aga need ei ole inimestele ohtlikud. Palju suurem oht on saada see haigus just vanematel inimestel, jääda sellesse haigusesse ja sellesse haigusesse suurem. Et teie küsimus. Et kas ma astun tagasi? Ma juhin tähelepanu, et isegi see tavaline 100 kriitikavaba päeva, mis valitsustele antakse, ei ole veel mööda läinud. Et te olete muidugi väga jõuliselt alustanud ja selles suhtes suur tunnustus, aga ma ei näe mingit põhjust, miks ma peaksin tagasi astuma just sellel põhjusel, et
et seda kriisi on vaja praegu lahendada. Me tegeleme sellega, et rohkem inimesi saaks igapäevaselt vaktsineeritud. Me tegeleme sellega, et saada vaktsiine Eestisse juurde. Me tegeleme sellega, et siis meditsiinisüsteemi hoida koormuse alt või tuua koormuse alt välja, ja me tegeleme sellega, et ühiskonda siis nii palju kui võimalik avatuna hoida. Kõige sellega me tegeleme ja see on meie töö. Aitäh! Tänan sellega. Siis vaata, need asjad muutuvad, et nüüd kui oled sina opositsioonis, tahad sina minuga suhelda, võib-olla mina ei taha praegu sinuga väga palju suhelda, kui see ennem oli vastupidi.